Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студент-блогер Мӕхъиты Алик ӕрзилдзӕн дунеон чемпионат футболӕй цы горӕтты цӕуы, уыдоныл. Йӕ фӕндаг уыдзӕн 8000 километры. Мӕскуы, Ростов, Сочи, Волгоград ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ цӕудзӕн машинӕ «Жигули»-йы фыццаг моделыл. Цы видеотӕ исдзӕн, уыдон ӕвдисдзӕн йӕ YouTube-ы «Впуть» зӕгъгӕ каналы. Уӕвгӕ та йӕ канал ӕвдисы, цы цымыдисаг бынӕтты вӕййы, уыдоны тыххӕй видеоӕрмӕджытӕ. Цымыдисаг кӕмӕ кӕсдзӕн, уыдон 7000-ӕй фылдӕр сты. Ныридӕгӕн уал йӕ каналы равӕрдта чемпионаты архайӕг цыппар горӕты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Бонӕй-бонмӕ сӕм чи бакӕсы, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕны. Мӕ балцы сӕйраг нысан у адӕмӕн футболӕй уӕлдай кӕдӕм ма ис ацӕуӕн, уый равдисын. Цавӕр цымыдисаг бынӕттӕ ис фенӕн горӕтты, кӕнӕ та рӕстӕг пайдаимӕ кӕм ис арвитын, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕндӕр хӕдтулгӕйыл куы абалц кодтаин, уӕд мӕ балц афтӕ цымыдисаг нӕ уыдаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддагӕн йӕ сӕйраг мидис уый у.